Tsawra hkungga ai mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni, yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga. Chyeju wunli hpring ai nhtoi nnan rai sai law, ngu nna yawng hpe shakram dat ai. Anhte dai hpawt gaw, Yawsep a prat kaw na anhte sharin la mai ai daw manga de bai anhte du wa sai hku re. Dai gaw ndai daw manga hta gaw, anhte sharin la na lam hta grai ahkyak ai daw re. Shinggyim nga pra lam hta e n nga n mai ai, ndai akyang lailen ni, dai ni anhte hta n nga jang e, anhte kamsham ai ni rai rai, masha langai a asak hkrung lam hta rai rai, hkrit hpa tsang hpa, n hpru n mai lam, galoi ma byin chye re. Ndai Yawsep sharin da ya ndai daw manga ndai ga, anhte matu tsawmra mi ahkyak ai ngu hpe chye na ga. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 41, kaji 15, 16 hte, Hpilipi laika daw ba 5, daw ba 2, kaji 5, dai hpe dai ni anhte npawt tawn da re. Dai Hpilipi laika gaw tsun ai ta nga, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga, nga re. Ya ningpawt Ninghpang daw ba 41 wa du yang, Yawsep, Hparau hkawhkam a man kaw shagrau hkrum ai ten rai masai. Karai Kasang e shi hpe shagrau ai re hkrak nga yang ga, nang dai Chyum daw hpe anhte shawng na la ga, daw kaji 15, 16 hpe na la ga. Shaloi, Hparau gaw Yawsep hpe, "Ngai yup mang mu nngai, dai htai ya lu ai masha langai mi mung n nga ma ai. Nang chyawm gaw yup mang hkai ai na jang, de a lachyum nang chye htai ya ai, nga ai gaw ngai na se ai," ngu nna tsun wu ai. Yawsep chyawm gaw, "Ngai rai timung, nye a myit hte htai lu ai n rai. Karai Kasang gaw Hparau hpe ngwipyaw ai hte ga lachyum hpaw ya u ga," ngu nna Hparau hpe htan wu ai. Ndai rai sai, rai gaw, Yawsep a prat gaw gade daram shagrit shanem chye myit rawng ai. Masha kaba ni a man kaw mi rai rai, tinang hta ahkaw ahkang kaba ai ni hta mi rai rai, n kaba ai ni hta rai rai, rau ban ni hta mi rai rai, Yawsep a laklai ai shi a akyang lailen langai gaw shagrit shanem chye re. Rai gaw, ndai shagrit shanem chye ndai gaw dai ni, anhte kamsham ai ni langai hta mung, masha prat langai ting hta mung, n nga n mai re lam langai mi rai nga. Ndai nga yang she, dai ni hpunau na hte mung kanawn mazum ai lam hta e kaja ai, gam bungli galaw ai lam hta mung masan sa ai, nawku hpung kaw daw jau ai ten hta mung, akyu amyat mahtai ni law law lu ai. Rai gaw, ndai Yawsep gaw shagrit shanem chye ai. Ya Hparau gaw shi nmu ai yup mang hpe htai shangun na matu, shi a Egutu mung ting na ndai lakle shara ni, mandan shara ni, yup mang chye htai nga, dik hkra hkra hkut ai shara kaba kaba ni hpe shaga mahkawng, langai pyi n ngam hkra, shaga mahkawng nna shi yup mang hpe htai shangun ai. Kadai mung n lu htai ya ma ai. Hpang jahtum Yawsep kaw du, Yawsep hpe shaga la nna, Yawsep hpe san ai, "Nang gaw yup mang hpe na yang, galoi mung mahtai kaja, hkrak tup htai chye chye ra ai, htai ya ya re nga, ngai na se ai," Yawsep hpe ndai Hparau hkawhkam gaw dai hku tsun ai. Yawsep gaw baw tsun a ta? Yawsep chyawm gaw, "Ngai rai timung, nye a myit hte htai lu ai n re. Nye a myit hte ngai htai lu ai n re. Tsun yu gaw, ngai galaw lu ai n re. Nye a atsam hte n re. Karai Kasang gaw Hparau hpe ngwipyaw ai hte ga lachyum hpaw ya u ga." Rai gaw, Yawsep shi htai ai, htai na dai lachyum hpe wa, htaw Karai Kasang hpe ndai hpai shagun dat ya, Karai Kasang she galaw ya lu ai re, Karai Kasang she hpaw hpyen ya lu, ngu nna Karai Kasang a mying ningsang hpe hpai madun dat ai, Hparaw hkawhkam a man e. Hkra nga gaw Yawsep re, ngai htai ya na nga, shi htai ya dat yang ngut ai baw re. Le htawng kata gaw mung, muk kabaw ai wa hte tsabyi jau ai wa hpe shi yup mang htai ya, dai hku sha jaw ai. Ya ndai Hparaw mung, shi a yup mang hpe htai shangun ai shaloi, kaja wa nga yang gaw, Yawsep dai hku sha htai dat ya yang ngut ai re. Karai Kasang gaw shi hpe atsam jaw da sai, chyalu, atsam jaw da chyalu. Karai Kasang gaw Yawsep maga de nga nga chyalu, Yawsep shi wang lu wang lang mai galaw, rai timung, shi ahkaw ahkang n la, shi tinggyeng myit n rawng, gumrawng gumtawng myit n rawng ai sha, Karai Kasang she Hparaw hkawhkam nang hpe ngwipyaw ai ga lachyum hpaw ya u ga, nga nna hkawhkam wa man e nan ndai ga tsun ai. Gaw kaja wa, hkawhkam wa yup mang hpe n mu ai tsun dan ai shaloi, shi a lachyum hte hkra, sanit ning gaw, Egutu mung ting hta nga mu nga mai ai, nse naisi ni majoi she ja kat kaja na re lam tsun dan ai. Dai ngut ai hpang sanit ning gaw, Egutu mung ting hta hku wa kaba wa na lam hpe, Egutu hkawhkam shi nan mu ai yup mang shi n chye na, dai hpe Yawsep gaw aloi sha Karai Kasang jaw ai nyan machye machyang hte htai ya re. Dai htai ya dat ai hte, Hparaw hkawhkam wa gaw myit dik kabu pyaw mat nna, rai gaw kaning di na, dai kyin dut hkrum na, hku hku na sanit ning hta kaning di na, dai hpe Yawsep mung dai manghkang hpe hparan lu na matu Yawsep sha bai woi hkyen lajang ai re. Tsawra ai grup dum nta masha ni, dai ni Karai Kasang a kasha ni ngu ai gaw, nambat langai gaw anhte prat kaw shagrit shanem chye ai myit gaw rawng nan rawng ra ga re. Dai majaw, Chyum laika anhte hti ai shaloi, dai ni Hkristan ni law law wa, nawku hpung nkau mi hkan hpa galaw ta nga, Chyum laika shingjawng poi ni galaw, Chyum laika hti shakrai shingjawng poi galaw, dai hti shakrai, grau lu hti shakrai ai ni hpe ja kumhpa zawn re ni, kumhpa kaba kaba law zawn re ni, jaw na nga na ndau tawn ta, rai timung, hti sai la. Myit lawm tim, n lawm tim, chye na tim, n chye na tim, Karai Kasang hpe tsawra mi re, n tsawra mi re, Karai Kasang a ga re majaw, hti mi re, n re mi re, hti sai le. Myit mada gaw htaw ja kumhpa lu na matu, ja lap mi, shingrai lap hkawng tawn da ya. Dai kumhpa lu na matu rai nga. Rai nga, hti shingjawng jang gaw shagrit shanem hkat ai lam hpa n nga sai. Chyum laika labau ting hta yu yang, Chyum laika hpe dai hku pyai poi hku na galaw ai n nga. Chyum laika hpe hti shakrai nna shingjawng hkat ai n nga. Chyum laika ngu gaw shahpa ngu na tsun ai. Wenyi lam hte seng ai shahpa. Tinang nan tinang Karai Kasang hpe tsawra let hti nna, prat hpe gaw gap na matu she Karai Kasang jaw da ai. Hti shingjawng hkat nna nambat kashun hkat, nambat n lu ai ni gaw bai yawn, kachyi kachyaw, o, tara agyi ni nambat amat jaw shut yang, n ju n dawng bai rai hkat. Chyum laika hti ngu ga, ga law nhpang tai na matu n re, ngai hte ngai n ju n dawng byin na matu n re, tinang prat hpe tinang shading shaloi la na matu she re. Dai ni Hkristan uhpung uhpawng hkan mung mada hpe tsun mayu gaw, tinang tinang shagrit shanem ai myit n nga ai, ngu ai hpe tsun mayu re. Dai majaw, dai ni anhte, Yawsep gaw shi prat gaw, Karai Kasang shi hte rau re ngu hpe shi chye magang, Karai Kasang shi maga de lawm ai ngu ai hpe chye magang, shi prat hpe shi shagrit shanem let nga magang re. Shi hpe shut ai ni hpe shi n nhtang shut ai. Ya Hparaw a man kaw mung shi a rawng sadang lu sai law ngu nna, gumrawng gumtawng rai n nga. Masha ni hpe dip lu dip sha n galaw ai. Hparaw hkawhkam wa Yawsep hpe shagrau dat ai hte Egutu mung ting hta mung up tai mat wa ai. Mi shi hpe yam sha, shi a madu ni, shi hpe mayam shatai, shi hpe yu kaji ai ni hpe, shi kalang ta matai mai htang ai le, n htang ai. Shi galaw ra bungli hpe man man sha galaw ai. Shi shakut ra magam hpe man. Dai majaw Yawsep gaw Karai Kasang hte rau re ngu hpe shi prat gaw chye na magang, grau nna shagrit shanem magang, ndan re prat hpe gaw gap ai majaw, shi a prat gaw hpa baw re ta, ngang kang ai. Si ai shani du hkra shi a ndai ya htu ngu ga, shi a ahkaw ahkang, Karai Kasang shi hpe shagrau tawn da dai hpung shingkang dai n hkrat mat ai. Si ai shani du hkra dai hpung shingkang gaw grin taw nga ai re. Ya dai ni anhte law malawng amyu sha ni hta gumhpraw lu wa ai, lauban tai wa ai, hpaji grai chye wa ai, yu ngwi ninghkring kaba ni tai wa ai, shagrit shanem ai myit n nga ai majaw, jahkring mi sha pu na, jahkring mi sha bai nyip mat ai. Jahkring mi sha grai mying gumhkawng wa sai ngu na, ya lahkring mi gaw bai n mu mat sai, mat mat sai, n grin ai tsun ga ai. Hpa majaw ta nga yang, shagrit shanem ai myit n nga ai majaw, n grin ai re. Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, dai ni anhte mung, Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang na maga de, nye maga de, tsap lawm nga ai, nga nga ai, nang hpe, ngai hpe karum nga ai ngu hpe nang chye na magang, na prat nye prat gaw shagrit shanem ra magang. Dai shagrit shanem yang she prat hpe, anhte pyaw pyaw hte Karai Kasang shagrau ai hpe lu la nna, anhte a aten ladaw langa htum hkra, kabu gara hte anhte lai di lu na re. Ndai gaw Yawsep kaw na dai ni anhte sharin la mai ai daw re. Shi dai ni anhte hpe tawn da ya kasi ningli re. Bai na Yawsep, le ram shagrit shanem ai, shi hpe sa shut ai ni tim shi n nhtang galaw ai. Yesu a lai ladat, dai ni Yawsep hta rawng ai ngu hpe mung mu da. Dai majaw Hkristu Yesu nan anhte hpe tsun da gaw, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga mu ga. Yesu gaw shi hpe mara jawat nna, shi hpe je la tam ai ni, shi hpe amyu myu mara tam ai ni, yawng law dik ai rai timung, shi n nhtang galaw. Dai zawn e myit masa, dai Hkristu hta rawng ai myit masa, myit masin, nanhte hta e mung rawng nga myit ga, ngu gaw, nanhte anhte Yesu hpe kam ai ni kaw rawng nga mu, ngu na tsun ai ga re. Dai shagrit shanem chye myit hpe tsun ai re. Dai majaw, grup dum ta masha ni, dai ni anhte a sak hkrung lam hta, Yawsep sharin ya ndai daw manga de du yang, anhte prat hpe shagrit shanem ai hte hkawm yang, rin ai re. Hpaga yum ga ga ni mung, atsawm rai na galaw sha lu ai, awng dang ai ni mung, dai awng dang ai ngu ai dai hpe atsawm sha hkang zing da lu ai, ya hkring gaw bai sum mat, ya lahkring gaw bai awng dang wa, ngu nna awng dang na, prat htum hkra bai n awng dang ai mung bai nga mat, ndan re lam ni n du pru na matu, anhte prat hpe shagrit shanem ai hte hkawm yang, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shagrau ai, na maga, nye maga, Karai Kasang rau re ngu hpe chye na magang, Karai Kasang man gaw anhte shagrit shanem let hkawm magang rai ra ai. Karai Kasang lu ging lu ang ai hpung shingkang hpe, dai Karai Kasang hpe jaw ra, arawng sadang Karai Kasang hpe chyu hpai jaw ra, anhte n mai la kau ai. Anhte la kau yang, Karai Kasang anhte hpe n shagrau sai, dai hpe dum nna, shagrit shanem chye myit gaw, na matu nye matu prat hta ahkyak dik ai lam langai re ngu hpe chye na let, Yawsep a prat kaw na sharin la hpa ndai daw manga hpe, anhte prat hta bai gaw gap nna, asak hkrung ga, prat hpe gaw gap ga, ngu nna, dai hpa kalang mungga kadun hte bai, ga saw n-gun jaw re, grup dum ta masha ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law.